Pali kulumikizika kwakukulu kwambiri pakati pa masewera a mpira ndi likulu la chipembedzo cha Roman Catholic ku St. Peter's Square. Mukapita m'buku lawo la Grant Gilmore ali ndi mbali imene amayitcha kuti The Department of Tharamanoa by Grant Gilmore. Mbaliyo ndiyibwereze imatchedwa kuti The Department of Tharamanoa by Grant Gilmore. Kumbali ya Tharamanoa ndi nthambi ya zamasewera imene imayima ku likulu la chipembedzo cha chikatolika, ndipo mbali imeneyo imachita kwakukulu pamodzi ndi milungu ya Olympiacos kapena kuti Olympic, imachita limodzi ndi milungu ya zazing'ono zamasewera yotchedwa kuti Juventus kapena kuti Juvinia. Ndiye kumapezeka kuti ku department ya Tharamanoa kukutuluka mizimu yolekanalekana imene imayenera kulandira mayankho kuchokera kwa amene akusewera mpira, nawonso osewera mpira amayenera kukhala ndi nthawi imene amayenera kupereka ulemu, kuyipasa ulemu mizimu yobalalikayi. Department imeneyi ya Tharamanoa ndikhale ngati ndayambira pakati. Department of Tharamanoa imayenda limodzi ndi masewera a mpira imene akatolika ku likulu lawo adayipatsa mbali. Mukalowa mu St. Peter's Square kapena kuti St. Peter's Basilica kuli zipinda chimenechi chimatchedwa kuti the Tharamanoa Sports. Kumene mumakapeza ziboliboli za mitundu yolekanalekana za dziko lapansi zoyimira mafano olekanalekana ziliko 28,000. Zimakhala 28 kuyenda limodzinso ndi 28 fundamental belief za Satana ndiyerekezi, ndiye ziliko 28,000. Mukalowa mulumu imene ya Tharamanoa ndipo mukuyendayenda m'makolido uku mukuyang'ana zithunzi za milungu yolekanalekana, mumakapeza zithunzi zonse zimene zimayimira malogo amene amakhala m'matimu amipira. Palibe timu ku dziko lapansi imene ili ndi logo ya uniform yawo imene muchipinda chimenechi simukayipeza, chifukwa mukayika timu ku dziko lapansi ndipo mukufuna logo mumayenera kupita kumeneko kukatenga amene watikunena achayina cha matimu amene amakhala kuti ndiyeni yakatimuyo ndalama za mthumba mwawo zoyendetsera timu. Akamagula timuyo kapena akamayamba timuyo amayenera kuchita limodzi ndi zimenezi. Ngakhale pamene mukuona matimu Manchester United, Man City, Arsenal, ndalama zimene amapeza kumachoka kuti maperesenti timene amadula msonkho kutumiza ku Department of Tharamanoa, a UEFA chimozimozi, a Barclays ndi mkango wawo mmauona uja chimozimozi. Ambiri a iwo amene amapanga za masewera amakhala kutali ndi kulumikizika kwakukulu kuchoka chipinda chimenechi. Tsono ngati munaona apapa atamwalira Francis, ndi munaona matimu anthu osewera mpira akumakhala chete nyengo za chete kapena kuti mphindi ya silent kuchitira ulemu apapawa. Ulemu umapyola muyezo wa maliro, koma kuchitira ulemu milungu imene iwowa ndi amene anali head of state wa milunguyo. Lerolo kumwalira kwawo kwa papawa kungagwedeze ngakhale mtundu wa zamasewera ku dziko lapansi, chifukwa nyumba yawo mkachisi wawo amene iwowa ndi mbusa wamkulu ku chipembedzo cha chikatolika chimene chili ndi likulu ku St. Peter's Square
kumene konso kumene kuli nkhokwe ya zoyipa zambiri za mafano zimene zimakhalako ku dziko zimapezeka kumeneko. Ayenera iwowa kulandira ulemu kuchokera ku magulu olekanalekana. Mumve, salandira ulemu kuchokera ku ampira okha ayi. Imfa ija itachitika mu nyengo imene timadikirira kuti ayikidwa, madipatimenti ambiri amapanga nawo moment of silent. Siokhawa ayi, mukadakhala kuti munalipo nkuonerera nawo mwayi umenewu ukadakhala wa aliyense, mukadaona LCD imene inachitika pamwambo wokambirana zakusankha wa papa wina, pamene maere amaoneka kuti akhoza kukhala munthu wakuda koma nkukanidwa kuseri ku midima kuti pakhalebe mzungu ayimire second image yogwirizana maufumu umodzi wa America ndi ufumu umenewu wa papa umene uthandizire kubweretsa chisauso chizunzo chosiriza pa ndimenso yosiriza tikupondayi. Mukanaona kuti kumeneko kunalinso moment of silent. Sipokhapayi kunali mkumano wa adokotala achikuda a dziko lonse lapansi umachitikira ku Niger. Kunali moment of silent. Sipokhapayi mizimu ya ziwanda yolowa mu anthu mamene amatchedwa kuti ma black priest amene anakakumana ku Cyprus analiko pafupi 79. Kunalinso moment of silent. Inde sikokhapayi ma lesbian anali ndi mkumano wawo umene amachitira ku America. Mdera lina kumeneko kunalinso moment of silence. Mkadachita chidwi kuona ma lesbian amene amayendesa department of lesbianism, iwo onse anasonkhana kumeneko, akuluakulu awo mapristi awo anakakumana kumeneko ku America. Inde ndakumbukira kunali ku Las Vegas, anakumananso kumeneko nakonso kunali moment of silent. Mukhoza kukhala ndi mafunso kuti ma lesbian kukumana ndi kuchita moment of silent chifukwa inali nkhani yosausa kwambiri. Koma chochitisa chidwi kwambiri chinachitika ku Beijing ku China masiku omwewo amalirowa, pamene adokotala akuluakulu mafumu ovala zovala zoyera amene amachita ntchito ya abortion mzipatala aliko ali ndi bungwe lawo limene amachotsa mimba ku dziko lonse lapansi, nawonso amenewa anakumana mu Beijing kupereka malipoti amkati mwa chaka chawo, nawonso chimatha April yemweyo amaperekanso nawo malipoti. Kumenekonso kunali moment of silent. Mudabwe kuti wochotsa mimba chikwakhuza chani pa mkumano kuti akakhale ndi ola lachete kuchitira ulemu maliro a papa. Zonsezi ndikuwuzenizi mupeza kuti ndizochitika chifukwa mchinyumba chimenechi cha ku Vatican muli maofesi olekanalekana komanso muli mazipinda zolekanalekana. Kuli smoke room, kuli dark room ndi zipinda zina zodesa nkhawa zimene zimachita represent milungu, zikhalidwe ndi mchitidwe olekanalekana ochokera ku malingaliro ndi ku ubongo wa Satana. Chifukwa chake munaona kuti ampira musadabwe amaperekeranji moment of silent kwa Papa Francis atamwalira. Iwowa amayimiridwa ndi the Department of Tharamanoa imene inalembedwanso mu Grand Grimoire. Iwo amene adawerenga Origin Grand Grimoire amapeza pena polembedwa kuti Department of Tharamanoa, kumene iwowa amasonkhanisa milungu yonse ya za sports yolekanalekana. Kodi ndi wrestling zijama menyana atavala amakabudula ankati mapanti, kodi nchani, kickboxing, volleyball, netball, football, hockey, zonsezi mkazipeza zili mmenemo. Koma chimene chikakuchitiseni chidwi mukakalowa mu nyumba imeneyi, mu korido imeneyi, kukakhota ku room imene ya Tharamanoa room, inuyo mkachita chidwi kwambiri ndi ziboliboli
zimene zimapezeka m'majezi a mitundu a dziko lapansi mukazipeza kumeneko. Ndipo musamayese chinthu wamba tikamanena za mpira kulumikizana ndi akatolika, amakhala ali phee. Inu mukamaona katolika mumaona Mariya, ndiponso mukatha pamenepo mumaona Yesu. Zathera pamenepo mumaona kafidulo, mumaona m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu akhale nanu. Ndi zimene mmaona. Koma kuzama kwa ife amene tidakafikira mkuona mu Secret Archive ku Vatican ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene imachitika. Tsono ndikuyankha funso limene munthu wina anafunsa amati, kodi timaona m'masewera ampira nthawi ya maliroyi nawonso ampira akupanga moment of silence? Mchingerezi tu chimenecho, koma chichewa mphindi zachete zolambira zochitira ulemu maliro mtembo kubweza ulemu umachitikira koma kwa anthu amasewera ampira. Wofunsayo amati chikuchitika nchani nanga chikuakhuza nchani ampirawa? Nde ndikuyankha kuti ine ngosadabwa chifukwa ndidapondapo pa Secret Archive, ndidapondapo pa Vatican pa ulendo ukawerenga Grand Grimoire. Mu Grand Grimoire, buku lolembedwa Satana limene limasungidwa ndi akatolika mu Secret Archive, muli peji ina, muli malo ena amene amatchedwa kuti amayika mutu wakuti the Department of Tharamanoa. Kumeneku ndi kumene mumakapezako masewera ampira pa ziboliboli zolekanalekana zimene zidaunjikana mmenemo, kutenga nawo mbali za milungu ya mafano imene ampira amayitenga ngati malogo nkuyika mzovala zimene amasewerera mpira zija, kutanthauza kuyimirira milunguyi. Ngangati awawa ali mafano nzachiyani ku Vatican zimenezi? Ndadabwa. Koma pakuti nanenso ndali wa Satanic nthawi imeneyo, kudabwa kwanga kudali kocheperapo. Kudabwa kuli lero kuti pali kulumikizana kwanji pakati pa Katolika ndi Department of Tharamanoa kumene kumapezeka mafano oterewa. Tsono ndikuyankha kuti nkhani yachete imene ampira anapanga kuchitira Papa Francis sinachitike ndi okhawo, kunali ma department olekanalekana. Tangoganizani kuti kuli kakalabu kena kamene amakatcha kuti G46. G amayimira galu. Nkhani imeneyi ndiyodabwisa kwambiri. Akamayika G amakhala kuti mkati mwake mwayikamonso D. Nde imakhala ngati kuti mukunena za godi koma mukunena za chani? Za galu. Kagulu kameneka nkamene kakupitirira kulimbikitsa kuti anthu adzikwatirana ndi agalu. Ndipo pali sukulu yayikulu imene kagulu kameneka ka GC ka DG kakuchita, kakuonetsera poyera kulumikizika kwakukulu kwa pakati pa mizimu ya agalu kuti anthu akaphunzire kugona ndi agalu. Kutereko sukulu imeneyo ifike ngakhale kuno ku Malawi, chifukwa ku South Africa mu Gauteng mukazungulira ngakhale kumunsi chakumpoto kwa Durban mudziyenda mbali mwa nyanjamu mukakapeza kasukulu kamene kakalipo. Amapita agalu kukaphunzira kugona ndi anthu, nawo anthu amapita kukatenga kwa mamuna kukagula galu ngati mamuna wawo kukwatirana naye. Kagulu kamene kanakonso kanakumana ku Brazil posachedwa pompa, nakonso kanali ndi moment of silent chifukwa nanga achitira ulemu achigololo chogona ndi agalu kuchitira ulemu Francis chikuakhuza ncha bola ampirawa. Koma enawa nzodabwitsa kwambiri, mukadakhala kuti mnaona magulu olekanalekana amene amachita zinthu zoyipa kuyipitsa mbiri ya Mulungu, kapena anthu amene sakonda Mulungu koma amapembeza Satana, ma department ndi magulu olekanalekana nawonso anachita mikumano yawo, amapereka moment of silent kwa apapa, kuyimira kuti papa amakhala Mulungu kapena mtsogoleri wa aliyense. Tikati aliyense tikutanthauza ni ziwanda zomwe zimakhala kuti nazo zipereka ulemu kuperekera kwa Francisiwa. Tsono pali kulumikizika kumene ine ndili nako umboni woona komanso kugwira ndi maso
umene ndakauona ku secret archive ndalowa mchipinda chimene amachitcha kuti Tharamanoa. Nditanyamulanso Grand Grimoire kuwerenga ndidapezamo the Department of Tharamanoa imene imalongosola bwino kulumikizika pakati pa chipembedzo chimenechi. Mukapita pa Google mukangoyika mawu akuti Jesuit Sports mupeze kuti pali chani pa Jesuit Sports. Pakupasani zimene zilekezerepo erazo zina mwina zobisika simuzipeza, koma pang'ono panzache mukapeza mawu akuti Jesuit Sports kapena kuti Sports and Jesuit mupeza kuti ma Jesuit akukhuzidwa bwanji. Mupeze ma Jesuit achikatolika akuyenda nawo m'madera olekanalekana kulimbikitsa mfundo za masewera. Iwowa amayesesanso a Jesuit and Sports kuti olemera aliyense amene akuyang'anira kalabu yayikulu kapena kalabu ya mpira m'mayiko a dziko lapansi amayesesa kuti amnyengerere kuti akhale mjesuit. Nkhani imeneyi ndiyozama kwambiri, koma mundilole kuti m'bale wanga amene munafunsafunso limeneli kudzera mwa mkulu wa mpingo wakumpingo kwathu Kamfozi, inde Mulungu akusamalireni pamene mukuziwa zina mwa zimene